Amagenderero aya togokora, abana baito banyore chibasari, tomaete buna esimba neye, esimba neye, esimba engabana, simba emiaka erenga ten erenga mbuya mono. Ase engencho ye chinsa tokomioka atambe inche Sarah Nyaenya inde omoadviser ego aanie korwa bomachoge borabu. Nero yakoete chikura chinyinge kabisa. Amang'ana aya achire aiga yokorwa ebasari naro amatunda ye chikura chiria mwaagete. Mwagokire ng'a twanyorire ebasari aa? Chinkobi moja mbili tatu. Tena ebiririato ebiririato. Mheshimiwa Gavana karibu kabisa igaa Bogirango. Igaa iga ere headquarter ya Bogirango borabwa esub county ya Itago, ya Itago sub county. Ntobwate enyagitari aria enene kabisa, aye nyimureke, rora oche ochichore chinguru chinene, enyagitari aa torare korwa bosongo na korwa nyamarambe iga ang'are, Onyimokie igoro kabisa, amache abekwo, egere etaya emesa ebare rioka rioka rioka. Mwanchire amang'ana ayio? Timbagambe? Amatunda naro aya, asante sana. Ase mbayio batoborire mpaka imbane mbabwate. Koirania kobwatera abana chibirth certificate. Gaki mokobakonya ribaga mokina kobabokerera nabarabwo babe abanto. Aya, baba, mbuya. Omogambi kabagocha chisago borabu, tobwati etuteneine kabisa. Abana boroboro noroche aria abane basingire tari gento kege gekobaa. Onye namakweri arabe arabe, lakini ekero torabwatwe kaba naintwe. Mbuya mono.